Аҭыхра сцоит Махәыр ақыҭа. Зсоциалтә ҭагылазаашьа уашәшәыроу убарҭ рҭыхра ҳадуп. Операторс изыԥшуп, дааиуеит уажәы, аҭыхра ҳцоит. Ашьыжьнаҵы аиҭакрақәа ҳәа акыр ҟалама, операторцәа? Иҟалеит, али Алықьса Баструков дсыццаран дыҟан, дрыԥсахын, Инал Агәхаа дсыцрыҵеит, избан сыздырӡом. Шьыжьнаҵы уара аӡбарҭахь уцараны уҟан, арахь уцартә изыҟалеи, узҽуԥсахи? Избанзар, ари амза азыҳәан хынтә сцахьеит, ушьҭа исылшаӡом. Даара ицәгьоуп аҭыхра, хә-сааҭк иҭаҳхуан последний раз. Амҩа бзиа. Ҭыхратә гәыԥк аҭыхрақәа рахь ицеит. Убри аамҭазы иаанхаз аинформациатә ҟәша акорреспондентцәеи аоператорцәеи амш иалагӡаны аредакциа ишьақәнаргылаз аплан еилдыргоит. Ари есышьыжь имҩаԥысуа еилацәажәароуп. Еилдыргоит ицахьоу анҵамҭақәа реиԥш аԥхьа ишьҭоу анҵамҭақәагьы. Акоординатор Шьазина Ныҳәԥҳа аҭыхратә гәыԥ машьынала еиқәлыршәоит. Алло, Адгәыр, аҭыхратә гәыԥ ақалақь ахь игатәуп. Есма Гәаланӡиа, Дениза Гергиаԥҳа, оператор Стиопа Мартиросиан. Атематикатә дырраҭарақәа аинформациатә ҟәша иаҵанакуа акорреспондентцәа зегьы машьынала еиқәшәазароуп, аха абраҟагьы иҟалалоит амашьынақәа ныбжьасуа. Руля хжәеит, иазымычҳаӡеит, иажәит, аҿыц ааҳгеит, ақәыргылара ҳаҿуп. Иақәҳаргылоит, амасла лҭаҳҭәоит, нас гьамала ҳныҟәалоит. Џьарак ԥхасҭахар ауеит, иаҳдыруа акәзар аус уи ҟаҳҵоит, иаҳзымдыруа акәзар ҳҩызцәа нас ҳарзасуеит, абҩыза ҳақәшәеит анаҳҳәалак, иҳаҵарҳәоит, иҟаҳҵоит. Зынӡа ианаамуӡалак, нас аводитель ҳаизасуеит, даауеит, игоит, егьи амашьына нас шьҭа амастер днаганы иҟаҵаны иааҳгоит аусура. Иахьа ныҳәатә гәалаҟазаароуп Аԥсуа телехәаԥшра ашҭаҿы. Еидныҳәалоит ажурналистцәа. Заур Ган-иԥа, аиҳабыратәи абиԥара раԥхьа унаргыланы иудысныҳәалоит иахьатәи амш. Иҭабуп идуӡӡан, баргьы ибыдысныҳәалоит, бџьабаақәа даара ирацәоуп, аихьӡарақәа бзыԥшуп, бныҳәан Анцәа бҟаиҵааит, абарҭ бҩызцәа, аҿар, абарҭ ишәывагылоу, иҳаҵагылоу аихьӡарақәа рыман, бара хаҭала бныҳәаны, аманшәалара быман Анцәа бҟаиҵааит, иҭабуп идуӡӡан. Даур дҿырԥшыгоуп, ахаан дааԥсаӡом, иааиуҭалак атемақәа ахьышәҭҳәа иҟаиҵоит, дласуп, ажәабжьқәа рҿы ииҳәаз бдыруа, ус иаҳҳәоит, уара, Даур, нас шьҭа акыр шықәса ҵуеит аус ууеижьҭеи, иаҳа иуҭаху дырраҭарак алх, угәы иаҭаху, мчыбжьык ахь знык аума, егьума, ишиашоу ицо ефир аума, даҽакы, даҽакы иуҭаху атема алх. Мамоу, иҳәеит, сара ажәабжьқәа бзиа избоит, есыҽны саароуп, ауаа срылазароуп, иҳәеит, ауаа ҭысхлароуп, ауаа срыҿцәажәалароуп, иҳәеит. Ҳазну аамҭазы ҳтелехәаԥшра иаҳа-иаҳа аҽарҭбаауеит. Акыр шықәса аус зуа ажурналистцәа рԥышәа рымардоит ажурналистцәа ҿарацәа, зегьы рнапы злаку аусқәа иагьа уадаҩра роургьы, иҭаҩны ирзыԥҵәо аефиртә аамҭа рҽахьырыгӡароуп. Араҟа иҟаӡам иахьа ныҳәоуп, ԥсшьара мшуп ҳәа ателехәаԥшра аус анамуа аамҭа. Аоператорцәа, аредакторцәа, арежиссиорцәа, амҩаԥгаҩцәа, ажурналистцәа зегьы еилацәажәаны адырраҭарақәа дырхиоит. Аԥсуа телехәаԥшра аусура аанымгылеит аибашьра анцоз аамҭазгьы. Иааиԥмырҟьаӡакәа аефир ахь иҭыҵуаз ажәабжьқәа ирныԥшуан есыҽны мрагылареи мраҭашәареи афронтқәа рҿы иҟаз аҭагылазаашьа. Ари аамҭа хьанҭазы аԥсуа ефир иазыԥшын ахәыҷы инаиркны абырг иҟынӡа. Ҳаибашьцәа рхырӷәӷәарҭақәа рҟынтәи анҵамҭақәа аздырхион ҳжурналистцәа. 1992 шықәса август 14 рыҽны ашьжьымҭан, ԥсрак ахь сцарц саан, Тҟәарчал асааҭ 11 рыбжазы адәахьы сдәылҵит, сандәылҵ, ус аума рҳәеит, аибашьра иалагеит, ақырҭқәа Аҟәа мрагыларахьтәи араион аҿы иааихьеит рҳәеит, саагьежьит, еиҭах аизара амҩаԥаҳган, зегьы ҳаихыршеит, ақалақь ахы аҵыхәа, иахьеиԥш исгәалашәоит, Гарик Дбар, Анзор Кәарҷелиа, Ахра Акаба, арежиссиор Амиран Гамгиа, атехник Асҭамыр Саӡба, арҭ рыӡбахә зысҳәо иоуп, аибашьра ашьҭахь рыдунеи рыԥсахит ԥшьҩык, Анзор Кәарҷелиа Гагра ахақәиҭтәраан дҭахеит, адҵақәа наҳарҭан, убыс аусура ҳалагеит, аибашьрагьы иалагеит уи аҽны. Нас даҽа мышки бжаки ааҵхьан, атехникатә мругақәа ПТС ҳәа иҟаз иҳамаз амашьына ду, Даур Логәуа арежиссиорны аха днақәтәан, Аҟәа иалганы Лыхны Дәрыԥшьҟа игеит. Абас иалагеит ҳара ҳаибашьратә мҩа усҟан. Сергеи Чхинџьариа аԥсуа телехәаԥшра иусура ажәабжьқәа ирыдҳәалоуп. 15 шықәса инареиҳаны ажәабжьқәа аԥсуа редакциаҿы аус иухьеит. Ажәабжьқәа ирыцу аҭакԥхықәра даара идууп ҳәа азгәеиҭоит аредактор. Азыӡырҩы даҳзыԥшуп есуаха, есышьыбжьон ажәабжьқәа изнаагалароуп. Аԥсуаа ражәа иалоуп убыс, шықәс дуӡӡак, шықәсынаҟьак ҳәа. Ҳара ҳзы ари ажәа уиаҟара амҳәашәа сгәы иаанагоит, избанзар, иахьеи уахеи аусураҿы уаныҟоу, асабша мҽышагьы убрахь иналаҵаны, амашьына аныҟәцаҩ инаиркны, абри ажәабжьқәа ирыдҳәалоу зегьы русура бжьаратәла мышкы 10 сааҭк рҿынӡа ртәоуп. Иҳамбаӡакәа имҩасуеит шықәсык. Ҳгәы ҳзырхьуа ыҟоуп. Избанзар, иҟоуп абас еиԥш аусқәа, амаҵураҿы иҟоу ачынуаа аԥсшәаҳәара рцәуадаҩуп. Анцәа рылахь зегьы аниҵеит абри аԥсшәаҳәарада. Аԥхьа иргыланы акорреспондент иоуп изныԥшуа. Уи бааԥсыла даргәаҟуеит. Аԥсшәаҿы аредактор изымдырыз, аиҳаб изымдырыз, акорреспондент уаҳагьы изыԥшааӡом, аамҭагьы маҷны имоуп уи азыҳәаны. Абри аҟынтә ауадаҩрақәа ыҟоуп. Аԥсуа телехәаԥшраҿы иҟоуп урҭ рҩызцәа ауаа, иара анаадырт раԥхьатәи амшқәа инадыркны иааиԥмырҟьаӡакәа аус зуа. Иҟоуп ашьҭахь иааины инеиԥынгыланы, зусутә ҭыԥ мыԥсахкәа аус зуа. Араҟа аус зуа аусзуҩцәа еидызкыло ауалафахә акәӡам, еидызкыло рзанааҭ ахь ирымоу абзиабара ауп. Абар Робертгьы дахьыҟоу. Роберт, иудысныҳәалоит иахьатәи амш. Иҭабуп, Дениза. Шаҟа шықәса ҵуеи аԥсуа телехәаԥшраҿы аус ууеижьҭеи? О, 84, 36 шықәса. Зныкыр угәы иаанагахьазма сусутә ҭыԥ сыԥсахроуп ҳәа? Мап, исыԥсахуеит ҳәа схгьы иҭамызт, сгәгьы иҭамызт ахаангьы. Избангьы сызҳәаӡом, абри ателехәаԥшра ус, убри аҩыза иҟамоуп, знык абра уақәшәар, аусура уаар, узцаӡом, иузкажьӡом. Аҩны аҵкыс аусураҟны еиҳа ҳаибабоит, еиҳа аамҭа ҳхаҳгоит. Аҩны уахынла зны унеиуеит, шьыжьымҭан уҩагылан аусураҿ уаауеит. Иахьа хәлаанӡа уҩызцәа иубо уколлектив роуп узцо. Аус зуеижьҭеи 25 шықәса сырҭоуп. Коллектив уанашьцылалак, нас иныжьны ацара цәгьоуп, насгьы ҳколлектив уамашәа аидгылара, абзиабабара, еилибакаара ҳамоуп азыҳәан иныжьны ацара даара исцәуадаҩхеит. Ҳусураҟны ауалафахәы аӡә дыннакылан дамоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом, избанзар ара иуоуа уи аҭаацәара змоугьы изныҟәгаӡом, аха бзиа имбакәа ари аколлектив аҟны аус узуӡом. Ҳажәлар рҿахәаҳәара, нас ҳара ҳзанааҭ ахықәкы хада убриоуп, даараӡа бзиа избоит. Сазҿлымҳауп убри аҟынтәи, нас уажәшьҭа 20 шықәса сынтәа иҵуеит аԥсуа телерадиоилахәыраҿы аус зуеижьҭеи. Хымԥада, арҿиара ари еснагь аԥсы хазароуп. Еснагь амҩа аҽарҭбаауазароуп убри аҟынтә, сара сҩызцәа, сеиҳабацәа, акыр шықәса аԥсуа телехәаԥшра аус азызухьоу, аԥхьаҟагьы иазызураны иҟоу еиҵагылоу аҿар ирзеиӷьасшьоит арҿиаратә гәацԥыҳәара, аихьӡарақәа, ҳтелехәаԥшцәа ажәабжь бзиақәа рызнаҳгаап. Ҳазну аамҭазы ателерадиоеилахәыра анапхгаҩцәа апроект ҿыцқәа еиҿыркааит, адырраҭарақәа ҿыцқәа рнапы рылакуп ажурналистцәа ҿарацәа. Сара схәышҭаара амҩаԥгаҩ ақыҭақәа рҿы анхацәа изеиҭарҳәо ауадаҩрақәа иара ихатәы проблеманы идикылоит. Раԥхьаӡа акәны абри ақыҭараҟны уаннеиуа, ишышәдыруа еиԥш, ақыҭараҟны апроблемақәа рацәоуп. Абри ауаа угәы аартны рыпроблемақәа зегьы анузеиҭарҳәо, иаззугәжәажәо, нас, абри зегь уаназыӡырҩуа ицәгьоуп, убри, уажәы иаҳҳәап, қыҭарак ахь ҳанцо, шьыжь инаркны хәлаанӡа уа ҳауп, аҭыхрақәа ҳарҿуп, ҳнеицыԥхьаӡа, ҩнаҭацыԥхьаӡа, шәхаҭа ижәдыруеит уи зегьы ақыҭараҟны ишыҟоу, проблема-проблемак уи зегьы иоуп. Убри азыҳәан абарҭ апроблемақәа иахьатәи аамҭазы ҳқыҭараҟны иоу рзыӡырҩра абасҟатәи ирацәаны хәыҷык иуцәыцәгьоуп. Наала Мықәԥҳа адырраҭара «Амчра» амҩаԥгаҩцәа дыруаӡәкуп, лара лзы ихадоуп илбаз, илаҳаз обиективла ахәаԥшыҩцәа рҟынӡа анагара. Убри аан ажурналист лажәақәа рыла, «Амчра» аганахьала лус аӡәгьы анырра аиҭаӡом. Сара сус аҿы еснагь Исгәаԥхо атемақәа аполитикала иадҳәалоума, ма асоциалтә зҵаарақәа ирыдҳәалоума, еснагь сара ииашоуп ҳәа ишысыԥхьаӡо, убыс аҟаҵара азин сымоуп. Сара амчра акәзаргьы, убарҭ азҵаарақәа анҳархио, ианыҟаҳҵо, сара сыда аӡәгьы убри аус дадҳәалаӡам, нас. Нас уи амонтаж аныҟаҳҵома, аредакциоума, нас аредакциа иахәаԥшыроуп, аха убри аан уи иаанагаӡом, дара амонтаж ҟарҵоит, ихырҵәоит, иахәҭоу рышьҭоит, ирышьҭӡом ҳәа. Аҵакы уи ҳара ҳауп ишьақәзыргыло, авторцәа, азҵаарақәа роума, иара иҭакқәагьы ишахәҭоу еиԥш, нас ҳасас ишиҳәо еиԥш ауп ишыҳашьҭоу. Аполитикаҿы иҟоу ачинуаа урҭ рҽыраԥсахоит, аха ҳара амаҵ заҳуа ауааԥсыра роуп. Убри ирызнаҳго аинформациа еснагь обиективла ирызнаҳгозароуп. Убри аус аҿы анейтралитет зегь реиҳа ихадоуп ҳәа ҳусураҿы сара агәра ганы сыҟоуп. Адырраҭара амчыбжь амҩаԥгаҩцәа руаӡәк Асмаҭ Гәниаԥҳа мчыбжьык аҩныҵҟа имҩаԥысуа ахҭысқәа рахь еиҳа ихадоу алкааны адырраҭара лырхиоит. Уахи-ҽни имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы дрызҿлымҳауп. Еиҳараӡак иаҳцәыцәгьоу абри аԥсышәала ицәажәо, нас ари аԥсышәала ицо дырраҭароуп азыҳәан, аԥсышәала ицәажәо ауаа ҳамаӡам. Ара атема анҳауагьы иҟалалоит убри аԥсышәала ицәажәо данаҳмоуа. Аха нас егьа ус иҟазаргьы, ишакәхалакгьы, нас урҭ ауадаҩрақәа азегьы ҳаргәылсны, аинформациа ииашаны рызнагара убриоуп ҳара нас ҳгәы иҭоу. Ажурналист изанааҭ алызхыз машәыр шақәиалимхӡеит, ари бзиабароуп, иара еиднакылоит акоманда ду, акорреспондентцәа, аоператорцәа, арежиссиорцәа, атехникцәа уҳәа егьырҭгьы. Арҭ зегьы еидгыланы русура иалҵшәоуп есыуаха ҩнаҭацыԥхьаӡа шәызхәаԥшуа Аԥсуа телехәаԥшра адырраҭарақәа. Иахьа агәырӷьаратә ныҳәоуп Аԥсуа телехәаԥшраҿы, аколлектив аныҳәа азгәарҭоит. Абасшәа иҟоуп ателехәаԥшра мышктәи аусура ахәҭак. Аԥсуа телехәаԥшра иазку инарҭбаау адырраҭара злырхиеит Есма Џьыкрыԥҳа, шәахәаԥшырц шәылшоит уаха ателехәаԥшра аканал аҿы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.